Phatisarago dui bosta mairum. Phaiwi phirok phirok kaham khe tangkha je Champaknagar khatarnak, ei Champaknagar horo laiyani khub kothin tongo. Ani nije phaio. Thwikhe thwilas thung, aboni ani dophano charwdi bangwi, ani je oborod kosto khainai charwni bagwi ang hor 8ta somoio oroni post khlai marwi. Obo hai khlai chwng uansugwi chini rajano chwng sohojogita ma rwnai. Tabok ani kok khe hai se bwskangni panchayat nirbachon ani mote khe chini yago thongtari sok phai kwlaio. Tamo pahar oncholo BJP bai Tipra Motha se competition challenge. Hai diba? CPM bo kwrwi kha, IPFT bo kwrwi kha, TPF bo kwrwi kha, sudu BJP bai Tipra Motha kaisa se competition wnglainai. Hwnkhe tamo BJP songni songothon se kunu kunu parao durbolota se nuk tongo. Hwnkhe o jorao chwng agogmani tongmani ble, kintu chini bo agogma kwrwi. Hwnkhe se ang nogo tong Tipra Motha khai tongo. Ang bachini loge tongo, ni loge tongo, hwnma khe wngya ble. Rajnoitik o rajnoitik koushol toiri khaimaya hwnkhe nwng rajnoitik chenai. Je twi kotor tongo tha se abo thango. Je borok kwbang bo phunuk mane orono borok ongkhai thango hwnkhe. Nwng o jora phaikha hwnkhe nwng bahai khe borokno rwk khainai. Ta ani oro se tini khobor khwnao. 250, 250 kona chara bai se oro se Tipra chini program se phairaiya. Obo hai dui tin poribar akarok tini sok phaiya bole. Hwnkhe nini borokno bui omo hai khe sorojontro khaiwi capture khaiyani nai tongmano chwng socheton ma tongnai bole. Chini Tipra Motha somorthon para para o tongo, sondeho, sudu bwkha bai se sondeho, practically kebo report rwmaya, ma rwnai. Maharaja ni je imang nukmani no chwng baithang tobonai hinkhe Maharaja ni je adesh boni guideline mote chwng ma tongnai. Chwng Maharaja ni guideline no ang nukmani, ang je bisas nukmani, borokno domki rwgwi thansa khlai maya. Borokno lathi rwgwi buwi togwi thansa khlai maya. Samung bai se thansa ma khlainai. Borokni maya ma phunuknai. Borokni bagwi nwng ma bachanai. Borokno nwng nini samung ma phunuknai. Nwng samung tangya, nogo aswk tongnai, ang Tipra Motha ang rajani dol ni loge khe phaiya. Asol kok khe chini samung se. Tabo ang sai mano, ang jebabe elaka o je wasuk samung tango. Chini borok doctor kaham naijak maya. Chini borok Aadhaar card kwrwi, ration card mairum machaya. Chini borok income khaimaya, bwsano stipend rwrwk maya. Chini borok Aadhaar card kwrwini account khlai rwmaya. Omo hai kwbangma chini area o poribar tongo. Tak phai ration mairum machaya tongo. Chwng se tangwi tikhlai maya bono. Ang tei khe paithago koisiono. Protek parani leader, bo nini daitto hwnkhe nini para khungsani nwng leader, nwng guardian. Nini parano nwng bahai khe charwnai, bahai khe kharwnai, bahai khe tongrwnai, bahai khe jotno khainai, bo nini dai. Nini nono chubawani bagwi se block president tongnai. Block president no chubanai, central president tongnai. Hwnkhe chwng chini para o, chini primary o se nwng guardian nono daitto songsai rwjak se, nini para no nwng no. Nini para borok no se nwng sahajyo se khlai maya, chuba maya, bo mai nwng borok manai maya. Maya. Asol kok khe chwng sao, ang sao, chwng bulaiwi toklaiwi thansa kuno tei khlai maya. Rang bai khlai maya. Rang nanai, khana khana. Asol khe maya, samung bai maya phainai. Laxman koi din ano naisira nai. 3 bosor lai malai naisira mang. 4 bosor khe dara nang kaham naikha. Ani parao pas poribar CPM.